Bonjour à tous et à toutes. Nous sommes heureuses aujourd'hui de vous accueillir pour vous présenter le thème de travail à distance avec des équipes franco-allemandes. Aujourd'hui, nous allons avoir un échange entre coachs et toutes les idées qu'on a eues lors de nos échanges pour préparer cette vidéo. Qui sommes-nous? Je suis Anne-Cécile Grabert, je suis une coach française vivant en Allemagne, à Stuttgart plus précisément. Et je suis accompagnée aujourd'hui par Svenja Krobuček, qui est une coach allemande vivant à Paris. Bonjour. Et donc, aujourd'hui, on est en partenariat avec Connexio Career. Tout à fait. Comme Cécile disait, on vous propose aujourd'hui un échange et une analyse en mode coaching sur ce thème, sur le travail à distance avec des équipes franco-allemandes. Surtout quand on est manager en fait français en Allemagne ou si on est un manager allemand d'origine allemande en France. On a discuté, on a échangé. Notre complémentarité fait notre richesse. Et donc, nous avons décidé, nous avons mis en place, trouvé 5 conseils à vous donner ou à donner aux managers français et aux managers allemands pour en fait travailler au mieux avec leurs équipes dans les 2 différents pays. Et donc, du coup, nous sommes ravis d'être là aujourd'hui avec vous lors de ce salon d'emploi organisé par Connexio Career pour vous partager notre expérience, notre savoir et nos idées. Tout à fait, on va faire ça en français et en allemand. Ça, c'est le petit truc aujourd'hui de cette vidéo. Donc, les conseils français seront en français et les conseils allemands en allemand. Alors, on commence en français aujourd'hui avec les conseils pour les managers français vivant et travaillant en Allemagne ou avec des Allemands. Alors, la première chose dont on s'est aperçu, c'est quand on travaille à distance, il y a une véritable importance d'avoir des objectifs clairs et d'avoir des faits. C'est d'utiliser des faits lors de vos décisions. Quand vous dites, voilà, notre objectif est de faire tel truc, eh bien, dites exactement ce que vous attendez. On parle souvent des objectifs SMART, donc spécifiques, mesurables et tout ce qui s'ensuit, mais soyez vraiment dans le factuel. C'est très important parce que ça donne une orientation en fait à vos équipes germanophones et cette orientation est nécessaire pour donner en fait de l'énergie aux équipes qui savent en fait dans quelle direction elles doivent aller et ensuite elles le font. La deuxième chose qu'on a dit qui était importante lors de nos échanges, c'est l'histoire des feedbacks. Alors, donnez des retours clairs à vos employés allemands. Dites-leur, notre objectif était de faire ceci et tu as atteint l'objectif en temps, en heure, c'était super. Ou alors, eh bien, malheureusement, il y a eu un retard de 2-3 jours et donnez des faits, des choses claires sur ce que vous attendez pour la prochaine fois. Donc, le feedback, on pourrait presque parler aussi de feed forward en disant, voilà ce que j'attends de toi la prochaine fois. Et ce feedback est vraiment important pour l'employé allemand pour en fait avoir de la clarté sur la démarche à suivre et soyez vraiment clair. Ensuite, le troisième point, c'était la communication. Alors, en France, on a une communication qui est très indirecte comparée à la communication allemande, ce qui fait qu'on a une tendance à interpréter ce que veut dire la personne. En Allemagne, les gens sont directs, donc quand ils disent non, c'est non. Quand ils disent je ne peux pas faire ça, c'est qu'ils ne peuvent pas le faire. C'est pas parce qu'ils n'ont pas envie, c'est pas parce que, je sais pas, on peut s'imaginer n'importe quoi. C'est vraiment un mot est un mot, un chat est un chat, et cette communication directe, eh bien, il faut en être conscient pour ne pas courir après les gens en leur disant mais t'es sûr, mais t'es sûr, mais t'es sûr, parce que c'est ce qu'on ferait en France de manière automatique, parce qu'on a l'habitude d'aller pêcher l'information. En Allemagne et dans la culture allemande et germanophone en général, c'est bien sûr une généralité, ce n'est pas le cas de tout le monde. En général, il y a cette communication beaucoup plus directe de dire ce qu'on peut, ce qu'on ne peut pas faire, ce qu'on ne veut pas faire. Ensuite, le quatrième point, c'est l'importance des règles. Alors, je pense que tout Français qui allait en Allemagne s'est aperçu que les règles étaient suivies de manière beaucoup plus forte qu'en France.
Par exemple, ne pas passer au feu rouge. En France, on le fait sans problème, surtout à Paris, où on passe dès qu'il n'y a pas de voiture, on y va, et même on fait du forcing des fois. Et en Allemagne, eh ben non, on attend que le feu devienne vert. Eh bien, c'est la même chose en entreprise. Il y a des règles de rendez-vous. Si on dit qu'on a rendez-vous de 9h à 10h, eh bien, le rendez-vous doit avoir lieu de 9h à 10h. Le retard n'est pas accepté. Et en fait, c'est parce que les règles ont été créées pour permettre la cohésion du groupe et elles sont suivies dans ce même sens. Et donc, quand vous travaillez à distance, que vous faites des efforts d'avoir des objectifs clairs, de donner des feedbacks qui soient aussi précis et factuels, de communiquer de manière plus directe, eh bien, mettez aussi en place des règles et suivez-les. Et quand elles ne sont pas suivies, dites, bah voilà, la conséquence de ne pas être arrivé à l'heure, c'est que on ne va pas répéter ce qu'on a dit au début, tu as perdu tant pis pour toi, par exemple. Et la dernière chose, c'est la gestion du temps. Et je pense que j'en ai déjà parlé en parlant des règles. Mais tenez-vous au temps qui a été imparti. En Allemagne, il y a cette idée d'avoir un agenda, on prépare ce qui va être dit dans l'agenda, on s'informe de qui doit dire quoi. Eh bien, tenez-vous à cet agenda pendant la réunion. Assurez-vous que toutes les personnes qui ont été mentionnées dans l'agenda ont pris parole et suivez le rythme qui a été imposé par l'agenda parce que c'est cette manière-là qui est connue pour le travail en équipe. Donc, ce sont les 5 conseils qu'on peut vous donner en ce qui concerne la gestion d'une équipe franco-allemande quand vous êtes en travail à distance. Et on va aller pour l'allemand tout de suite auprès de Svenja. Genau. Wir haben ein paar Tipps für deutsche Manager, die in Frankreich arbeiten und die jetzt remote arbeiten, das heißt von zu Hause und die ihre Teams managen müssen. Und auf welche Punkte, worauf muss man besonders achten? Zuerst geht es um die Kommunikation und ich würde sagen auch um das Verhalten. Wie verhält sich der Manager und wie kommuniziert er, wie redet er, wie spricht er oder in welchem Verhältnis ist er mit seinem Team? Was wichtig ist in Frankreich, das ist so ein bisschen das Nachfragen. Das heißt, wir gehen in die Richtung des Manager-Coaches. Was heißt Manager-Coach? Das heißt in Frankreich, wenn Sie ein Team haben oder wenn die Angestellten oder die Mitarbeiter etwas sagen, dann ist es nicht so wie in Deutschland, dass es vielleicht die Wahrheit ist. Die Franzosen sind, ich würde sagen, sehr höflich oder es ist manchmal schwierig für sie auszudrücken oder zu sagen, was sie wirklich denken. Und durch diese Höflichkeit oder man hat auch einen gewissen Respekt vor dem Manager und da sagt man nicht vielleicht, was gut ist, was schlecht ist, wie fühle ich mich in diesem neuen System, in dieser neuen Arbeitsweise. Und da ist es sehr wichtig, das haben wir mit Anne-Cécile besprochen, dass der Manager nachfragt, dass er wirklich sagt, bist du dir sicher, was du mir da erzählst? Oder wie kann ich dir helfen? Dieses Nachfragen, um wirklich zu checken, okay, wir sind auf einer Linie, ich habe dich verstanden, du kannst mir sagen, was los ist oder warum kommst du nicht weiter in dem Thema oder in dem Projekt etc. etc. Aber es ist wichtig, nicht nur eine Frage zu stellen, eine direkte Frage und zu denken, okay, was die Person mir jetzt gesagt hat, das ist wirklich, was sie denkt. Da sagen wir, fragen Sie nochmal lieber 2 oder 3 Mal nach, weil vielleicht kommt was anderes raus, auch wenn Sie dieselbe Frage stellen. Der zweite Punkt ist Beruhigung und Herz. Das heißt eben, das geht in die gleiche Richtung. Bei den Franzosen, denke ich, ist es wichtig, die Menschen zu beruhigen, weil die Franzosen wollen alles gut machen, wollen viele Dinge perfekt machen. Und wenn sie in so einer neuen Arbeitsweise sind und wo sie vielleicht wo Flexibilität wichtig ist und wo man sich erstmal anpassen muss, da verlieren sie vielleicht so ein bisschen die Kontrolle. Und da ist es wichtig, dass der Manager da ist und sagt, mach dir keine Sorgen, wir schaffen das zusammen. Was brauchst du? Eben die Emotionen müssen so ein bisschen mitkommen, das Herz muss mitkommen, dass der Angestellte oder der Mitarbeiter das Gefühl hat, mein Gott, der versteht mich. Und vielleicht es ist gar nicht wichtig, irgendwie da was Großes draus zu machen. Der Mitarbeiter muss fühlen, er muss sich verstanden fühlen und er muss fühlen, dass der Manager eben da ist, falls er Hilfe braucht.
Ein wichtiger Punkt auch, wir wissen, dass die französische Sprache im 19. Jahrhundert oder bestimmt vielleicht heute auch noch, ich habe das mal, ich weiß, ich habe jetzt keine historischen oder geschichtlichen Elemente dazu, aber die französische Sprache ist Sprache der Diplomatie, Diplomatensprache, genau. Und das heißt, man sagt eben nicht die Dinge direkt. Man spricht so ein bisschen in Bildern und man sagt vielleicht was nicht genauso stimmt. Es ist alles ein bisschen mit Geschenkpapier eingewickelt. Und ich spreche auch in Bildern und mache das auch gerne, aber vielleicht kommt das vom Französischen oder von meinem deutschen Background. Ich weiß es nicht. Auf jeden Fall ist es wichtig, dass der Manager nicht allzu direkt ist und dass er, wie gesagt, das mit Ruhe angeht und mit Verständnis und dass er eben diese Diplomatie im Kopf behält, die bei der Sprache auch wichtig ist, weil er wird ja mit seinen Kollegen oder mit seinen Mitarbeitern sicherlich entweder in Französisch sprechen oder in Englisch und da kann es noch schwieriger werden, aber eben zu sehen, dass diese Direktheit, dieses direkte Deutsche, das muss man schon ein bisschen in der Schublade lassen, würde ich sagen. Was ganz wichtig ist, denke ich, bei Franzosen und was sehr helfen kann, ist der Humor. Denn die Franzosen können sehr sarkastisch sein, machen immer gerne mal einen Witz hier und da, auch in der Arbeit, auf der Arbeit. Zwischen Kollegen. Es ist wichtig, dass der Manager ja ein bisschen Humor in die Waage legt und dann auch mal, also man muss da so ein bisschen, es ist spielerisch, das muss man irgendwie rausfinden, wie man das macht, wann man Humor machen kann, wann man einen Witz machen kann. Aber das wird sicherlich von französischen Teams, auch wenn man jetzt über Zoom arbeitet, im Remote, wird das bestimmt anerkannt und die Mitarbeiter werden sagen, Mensch, der macht auch ein bisschen Humor, das gefällt mir und da habe ich dann Spaß an der Arbeit und die Motivation ist dann da, etwas zu machen und ja, das geht dann sozusagen von alleine. Und was wir auch noch besprochen haben mit Anne-Cécile, ist den Kontakt behalten. Ich habe nur Kontakt geschrieben, beziehungsweise das Wort ist eben, wie kann man, wenn man remote workt, arbeitet, von zu Hause aus, wie kann man den Kontakt mit seinen Teams behalten? Das heißt, natürlich man macht irgendwelche, man organisiert Meetings, aber es ist auch wichtig, denke ich, persönlich mit den Mitarbeitern, mit den Kollegen zu sprechen. Das Schlimmste ist wahrscheinlich die Stille. Das heißt, man muss entweder über E-Mails, über SMS oder über Telefonate ab und zu mal One-to-One-Meetings organisieren, um zu sagen, okay, wir machen zwar unsere Meetings über Zoom oder über irgendein anderes System, Teams oder was weiß ich, aber ich bin trotzdem da, falls du ein Problem hast, komm, wir machen mal einen One-to-One-Call und das wird dann organisiert, damit die Person das Gefühl hat, okay, der Manager hat mich nicht vergessen und der Kontakt ist da und dieses Menschliche ist eben wirklich wichtig, diesen menschlichen Kontakt zu behalten und das auch regelmäßig, in einer Regelmäßigkeit, die den Französen sehr gefallen wird. Ich denke, ja. Das sind die Tipps für deutsche Manager. Genau. Die Franzosen haben wir da vorgesehen und ja, das ist so das Wichtigste, was, glaube ich, was wichtig in Frankreich ist, wenn man mit Franzosen arbeitet. Ja. Die Kommunikation ist bei beiden sehr wichtig. Es ist eine andere Art der Kommunikation, aber es ist auf einem anderen Level. Genau, ja, auf einem anderen Level, es ist eine andere Art. Und da muss man sich eben anpassen. Und je mehr man sich anpasst, desto besser klappt es dann hinterher. Ja, ganz genau. Ich versuche es nochmal. Genau. So, Sie sind jetzt, warum spreche ich auf Deutsch? Je parle en français, je finis en français. Warum nicht? Warum nicht? Ja, ich mache eine Mischung. Si vous voulez travailler avec l'une d'entre nous, vous avez donc nos
Kontaktdaten. Allez, je fais une bonne Mischung, français-allemand. Vous pouvez toujours donc nous contacter de manière individuelle pour explorer des thèmes qu'on a pu aborder ou peut-être qu'on a oublié quelque chose et vous dites mais comment elles ont fait? Eh bien, n'hésitez pas à nous contacter et à nous faire part de vos retours. Es würde uns wirklich freuen, mit euch oder mit Ihnen alle zu reden. Es ist für uns jetzt zu Ende. Wir haben unsere Themen besprochen und wir hoffen, dass Sie viel gelernt haben. Wir wünschen euch einen guten Tag und auf Wiedersehen. Und bis bald. Tschüss. Genau, à bientôt. Au revoir. Au revoir.